Oi, ei, se kyllä jää jo. Aterus. Kaksi elu. Syijän. Jaa, ei, mä regeneratein jopa. Äsittääks Pigmanit kainta vastu, siis oleks lähe. Ei, se ei oleks üldse lähe. Palju raskem. Oh, mingi hull magma kiukan. Ai! Blazer. Kus need viderid on? Siia nende üles seda vaatelt spaani. Nad on mingi katusemehed. Mingi magmagi hüppas mul pähe. Käivad katuseid mööda. Lähevad turniva kõikide tornide peal. Aa, palju kiube. Mä läksin praeva. Äkki lähme koju, lamutame netherportal ära ja teeme uue. Nii. Siis saame muude kohta, kus kindlus on. Ei, me peame teise kohta tegema uue netherportali. Ja see ei genereeri alati kindluste juurde, nii et... Enam vähem alati. Ei. Ma A. Oh, mingi väiks maama... oli juurde tapu. No mis värk on? Miks enam ei tule nii? Ma mäletan kunagi, kui Minecrafti mängima hakkasin, siis ma tapsin neid pigmene, siis ma mõtlesin, miks ma kogu aeg surma saan. Kaval, kellegi süüa on, eks ta? Mul on... Ma võin ühe sul on. Jah. Ma annan Joosepile kohe. Näed, ei, mul on küllalt süüa. Mul on 60 baked potatoid ka. Aha, Oliver, näe võtta võtta. Mis sa võid mulle anda? Mul on ikka palju süüa. Jah. Ma tapan see Blaze ära. Nii, jääme siit üles siis. Videriid! Äkki me kõnnime Chunkist välja, siis nad spawnivad uuesti. Kõndin juba. Vaata, kus see Blaze kadus. Just oli siin. Kas selle kindlus on nagu rohkem siukesi alasid ei ole, kus maa peal nagu midagi oleks? Ülejand on kõik maa alla, on ju. Mis mitte näe? Täitsa pentsik lugu kohe. Ei tule enam, jah. Oi, sa võtled. Seal üleval on. Ei, ma näen piirastus. See on aed. Jee, Blaze raad. Kuule ära. Mis me teeme nüüd? Kuhu me läheme? Otsime. Videreskeletone. Jooks sa ringi siin? Ma arvan, neid ei ole siin. Mu kirka läks katki. Oh no. Mul ei ole võimalik kaevata enam. Aga liigume kõiki chunkist välja ja siis tekib. Me oleme ju, sa tead kui suur chunk ikka on, enne. Päris suur. Aha, okei. Me ei praegu ei tohiks olla. Ma ei tea. Lähme täitsa eemaga. Näen ühte. Kus? Seal tagumised on nii otsas. Aha. Jooksen sinna juba. Okei. Ma olen päris kaugel, jah. Ma näen mingit... Vaat... Sõi see oli. Ei, hüppas alla. Tuli selja tagant kallale. Tegi suitsiidi. Ma näen mingit põlevat asja. Jookseb ringi. Tüüp andis kooli mulle. Kujutad ette. No jah. See ei ole kõigi kasulik. See on täitsa pekkis. Kas mingit värki ei ole, et saaks nende spawn rate'i suurendada või midagi? See siin kisub igavaks ära juba. No see on jah. Juba 10 minutit tagasi oli igav. Jah. Ühte on ainult vaja. Videre kollid.
Kas siin all ei ole ühtegi? Ei ole. On videokollid, ei või spaanida siis või? Oliver, võta mu asjad. Miks? Ja anna mulle süüa. Anna mulle see iron mõõk tagasi. Ja süüa ka. Mis teed? Anna veel. Süüa. Ei ole. Ma lähen. Kuhu? Otsima. Ah, lõpmatutesse kohtadesse. Valjas metslane läheb. Ota, kirgataks kõik vaja. Juba on tagas. Võtta armada ka siis, aidan armada ei ole midagi vajad. Antsin talle. Ei, pole hullu, ma lähen. Ma jooksen. Soul Sandi sees. Ja nüüd võiks saada kohe. Ei, mul on teemant mõõk. Jee, teem peo või? Jah. Võimalt on siin Soulsandi siis. Oh, Peter jooseb. Aha, kus? Oota otse. Nüüd võiksid ta skullist. See teise poolt, see taga. Tule siia, ma võtan su pea! Kukkusid alla, jah? Oi, mis suga juhtu sa konti ainult? Mis asja? Tahad sa enda pead? Tahad süüa või? Ma vajadusel tapan Pigmanne. Nagu nii suurem. Siis kui sa hakkab meid kõrindama, ei hakka. Kui me vist lähedal oleme, siis küll. Siis nad arvavad, et me oleme selle hullu metsalasega koos, aga või ole. Noh, kus need viderid on nüüd? Tupiik! Viderid! Oh. Võibolla nad lihtsalt ei viitsi enam eksisteerida. Jah, mõtlesin, ah ei viitsi enam mängida nendega rolli. Ja ma ei mängigi lolli. Oi, aitäh. Sa ehitad neile spaanimiskohta? Ma arvan, et äkki see aitab, jah. Sest nad siia üles ju tekivad. Oh. Näe midagi. Nüüd ma jäängi igaveseks ja lõukas. Äge. Reis maagera südamesse. Ja ma lähen siia kaugemale. Kaugemale? Ehk siis tekib mõni video. Tõik võinud puitu ka mul andavad, siis ma oleks saanud endal suppi teha. Kas sulle maitsab supp? Jep. Mis supp sulle maitsab? Borš. Borsi supp. Borš on päris hea. Siis sõid viineri tükkidega või? Jah. Jaa, siin ei tea. See on nagu see jankka vaat. Kas sa paned hapu korda peale? Jep. Ma tahan ka. Wow! Mingi hull sõda on! Käest ja neli seda samust leisi tulistavad mind. Asi pole olla. Kui siin peal. Neli leisi võib jäle nii. Ma näen jah, mingi käest lasi mind ka nüüd. Neli blaze on natuke raske. Vider, leidsin vidari. Tapa ära. Palju vidareid. Ta on jääb mingi hull hüppab alla kindlasti. Nüüd ei taha teile anda neid kolju, siis hüppab ka taas. Ja ma sain kaudu jääb. Okei, ma laavasse päris ei hüppa selle tüübi pärast. Ma sa sõdid siin üle. Oi! Ta laseb sind, oi, kaks on neid ilmselt. Kipu vahtlikuks juba. Jep. Oi, kaks tüüpi lasevad mind. Ah, need on need blaze'id ka seal. Nii videreid ei ole vist tekinud. Ah, siin on see spawner, ah, oled see kohta tuli. Ma olen lõksus. Kaks käest. Ahaa, siin saad jah, tuli jah. Paugud käivad kogu aeg midagi siis teha.
Ma pole selle rannaku hetkel me mitte midagi saavutanud. Noh. Seda ma enese väärinud vaja. Ma arvan, et see rännak on täpselt selline, nagu ma seda ette kujutasin. Oo, teidasite mullast selle platvormi siia või? Teidasite... See oli ammu juba. Jaa, teidasite selle mullast. Tea, mis mullaga juhtub, kui seda lasta. Ah, ma põlen ära. Kus sa oled? Siin tavas. Sa põlesik ära. Oi, näed. Oi, näed. Nii vaata, mis me kätte saame siit. Minu armor! Ei! Mind hääled. Ma võtan millegi kaasa ka. Süüa. Katkise kirka võtame. Süüa ja. Mul oleks ka vaja. Mitte mööga. Mingid armade jupi teed siia või väga, noh. Need pole nii tähtsad vist. Võtta üles. Kui Oliver las võtab. Oo, võt sulle nalja! Aa, nüüd ei tulista enam, võt. Sääs sulle. Huh. Aga üks on veel. Seda ka minuga jõudu katsuda või? Ei soovita väga, noh. Elukindlustus on tehtud või? Nii, kui ma nüüd oskan sinna tulla. Leidsin häda videerlase ka. Ah, saa siis kolju kätte sealt juba. Vaatame. Tundub, et ei saanud. Nee. Aa, ma põlen surnuks, mis mõttes? Kuidas? Ära põle lihtsalt siis. Lihtsalt tuimalt, kas lava neid pritsmed siis paned ka põlema või? Mis toimub? Igalt poolt lastakse, aah! Nii, kus ma olen oma otsus? Ja seal oled sa, jah? Mis kaastid on siin, jah? Siin on mingi kolm käesti või midagi. See vibu noodi ei toonud või? Meil ei olnud juba. Jaa. No siis küll, jah. Nii, kus ma olen nüüd oma? Ma olen nahkuga jõudnud siit. Aha, nii. Võid võiks laava, sest kalu saab püüda. Jaa, ma juba proovin. Nii, hops, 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 siit alla. No tõsi, ma olen sulle mõõka. Ma vaja kasti kõik asjad, mis mul vaja ei ole. Lastakse igal pool. Oh, siin on veel mingi armor maas. Jeh, mul leder armor. Ja, aga sa võid siia tulla, siin on kast armorid täis. Ma ei tea, kus sa oled. No siin, kus me kämpasime neid tüüpe ikka. No jah, ma ei tea täpsemalt. No see maja, kus ma ei... Banzai! Näed, siit. Siin on kast ja crafting table. Okei, väga hea. See on meie ees... Meie väike baas. Nii, videerilasi on vaja. Ma jätkan oma maratoni jooksuga. Meil on videerelasi ikka vaja. Nii, armor peal. See on juba liiga kaua me oleme passinud. Peame midagi ette võtma. See on hea mõte. Aga mida? Meil on seda ühte skulli vaja. Üks. Need kaks tükki tulid nagu nii kergelt. Ei tulnud nii kergelt. Peaaegu. Me oleme nüüd kolm korda nende riskeinud vist. Või neli. Ma ei teagi, päris palju. Kolm vist. See on kolmas kord. See neder on nii mõtetu koht. Ega siin väga palju midagi teha ei ole küll. Oh, kaas lihtsalt spawnis mulle nina ette. Kui
kus on Vider? Kodus. Keegi kukkus talle, mis asja? Teeme mängu ja otsib Viderit. Aa. Saat. Ja siis tuleb 1000 eestlas kohale. Et... Mina olen Vider. Mina tahan olla järgmine Vider. Mina olengi järgmine Vider. Kuidas me nagu... võtame neid videoliteks, kas nii, et tapame nad ära ja vaatame, kas ta topib skoore või mitte. Määrime mustaks ja siis näljutame neid. Jaa, see on ka variant. Aga kes siis võidab? See, kes kõige rohkem videorile sarnaneb ja musta kolju meile pärast. Nii edagi lastakse. No, video olemine on ikka terve elukeste või siuke ettevõte, et... Oi, oi, ma kohe põlen. Jah, okei, okay, no Markus, sa oled leinud midagi. Ei, ma kohe on kuskil mäe sees ennast Google, ma ei tea kuhu. Oh, midagi leidsin. Oh. Okei, okay, siit see Google. No käest, tulistak ka või? Oh, juba tulistakki või? Aja. Jah, tundub, et siin ei tule enam midagi. See on täitsa pekkis. Jah, vist on otsingu poole tead. Mingid tavalised skeletonid, mida eks need? Ja seal on üks tavaline. Nendega pole midagi teha. Ka ei ole, jah. Äkki saab noodi neid, saab neid samuseid maha võtta. Need blazy ka ei aita just. No, me jõudsin mingi laava ookeani juurde vist. Laava ookean? Paati sinna peale panna ei saa või? Aga ma ei tea hea, kas laava peale saab paati panna. Ei usu eriti. Aga. Võiks mining kartiga saada vaat seal. Ja, ja see upub ära. Ja. Ei, see on laava, see paks. Mining kart on... Oo, ma leidsin! Mille? Mis sa leidsin? Selle... kindluse. No. Jah, ja kus see on? Viderit. Ma leidsin on... Videri. Oh. See on ilgelt kaugel. Ma näen su Viderit. Ai, see on place'i tuletab. Aga see on ikka... Tundub tunne võrde suurem kui meie oma. Oota, ma vaatan, kas ma sain midagi. Ei saanud. Kefa. Mis mõttes? Mis mõttes? Ma ei saa aru. Mis mõttes? Me oleme siis mingi... tund aega Viderit taga ajanud või? Mis mõttes? Võta seda, please. Ma ei tea, siin all võivad nad ka vahest olla, aga... Jaot. No Markus, mõni Vider, tapa ära. Ma olen kõik all siin samast juures. Ma ei ole veel ühes leis jõudnud. Sa ehita ennast ühes. Jep. Pärast on see sama... Jah, jah. Kindlus, mis me tiiru see teine on. Ei ole, see oli teisel kohal. Skellu on seal. Mingi kondiklõbin käib küll siin. Oho. Kondiklõbin. Ütle, et me saame koju minna. Klõbista kante. Te võite koju minna, ma olen siin... Super blazed! Paneme selle kohe siit kinni. Blazed on siuksed olendid. Ukse ette või selle. Nii, aga siin on lihtsalt nii suur, ma ei tea, kui minna. Ei, mitme korruseline. Jaa. See on nagu pooleldi kalju sees. Pooledes on küll lihtsalt kinni siin. Näeme. Vaat, see ongi nagu kalju sees. Juhu, siis on kalju sees. Jah, jah. Jah. Ma ei tea, kus ma olen. Kuskil kaljuses ma ei leia enam välja. Tagasi oskad ka ikka tulla? Aa, siin. Tagasi oskab alati tulla. Okei. Jah, me teame küll, jah.
ei tagasi, mille on alati tagasi tee. Tagasi leiad tagasi tee või? Jep. Okei, okay, siis on pärast. Okei, okay, sinna on võimalus minna. Oi der! Tappa ära. Tapab mind. Sa tappad eda. See peaks nii pidi olema, et sa tappad eda. Sain tavalise kondi. Mm. On üks place ka vist. Jep. Okei, okay, siin on lõpmatud pikalt tunnelid. See Rotten Flesh ei ole väga toitev ka. Aga ära sööd seda. Pole muud. Sinna läheb veel mingi asi. Jah. Okei. Okay. Ei ole. Ah, laava slime on või see. Magma kuub. Magma kuub, jah. Kuubik. Magma okay. Kuubik. Ei ole. Jup. Magma kuub vä? Siis see on nagu jakk või siuke mantel. Magma mantel. Mõtle, kui sul oleks magma mantel. Ringe. Siis ei peaks kunagi endal neid soojuse makse maksma. Siis ei peaks kunagi oma sväägi pärast maritsema. Ei pea vä? Ei. Oho. Aga siis sväägi nõustajad jäävad ju tööta. Okei, siin on kirst. Kus see portal on? On seal kuskil. Raskel on tagasi. Läheb koju või? Minge tagasi. Ma offerdan ennast. Sa offerdad ennast milleks? Et saada videre asju. Olen ainult teemanteid ja värkesid kirstest. Aga kui sa saad, siis on vaja tagasi ka tulla. Tagasi ma oskan tulla. Kuidas sa siis offerdad ennast? No, et offerdan enda aja selle peale. Jaa. Siuke vend kohe. Tuleb siin mingi offeridama. Ma olen heroiline karakter. Ma ei tohiks vist hüpata, see võtab päris palju energiat. Mul meeldib joost, see hüpata saab kiiremini. Ah, ma näen portali. Jäi. Ühe videri. Meil on vaja videreid, mitte portaleid. Koju. See on suppi natuke. See on suppi kadus. Järgmine asja ongi, meil on vaja see videre koll teha ära ja siis me saame edasi areneda. Oh, videre. Tegelikult meil ei ole vist vaja teda ära tappa, aga... Me saame piikoni. Jah, piikoni saame. No, sest ei saa midagi või? Mitte peekoni, vaid piikoni. Ah, kodu. Pole nagu videoskeletone siin. Nagu ilgelt on siin, aga ühelgi ei saa, no. Teise tapsin juba ära, siin kindlasti veel. Me oleme siin mingi 10 tüüpi ära tapnud juba. Ühelgi pole saanud. Kuidas see nagu... Loogika on nagu katki minu mõelest, nagu... Lähen, võtan... Kallid! Kus on kallid? Mis sa teed? Lähen farmitse natuke. Aa, okei. Eks sa farmitse? Võtan vilja natuke. Oi, meil on nüüd just siis palju seda. Antke siis teada, kui saate ma fishin nii kaua. Näen paari videoskeletoni. Ma sain mõõgadelt. Mõõgast jääb vähe. Iron vist. Tal on ju stone mõõg. Või stone siis, ma ei tea, ju siis on stone. Ei pääd mul küll ei ole. Ai, kui palju nad lasevad mind. Ma olen nurka surutud.
mis nüüd saab? Lõhu nurk ära. Ma ei saa ju. Mul on seda nurka vaja, et kaitsta ennast. Oh, kaks vidermeest. Looda, et seal on kolju. On nad peadega või? Ma teen... Neil on pead, aga ma ei tea, kas nad jagavad neid. Nii, ma vaatan, kas ma sain nüüd mingi pea. Ei saanud. Tüüpiline. Mul on väga vähe elus, et see on halb. Mul on varsti juhu tunne, et ma teen ennast lõppu. Nii masendav on see maailma. Aa, ma sain surma.